¿Cómo te llamas? Vienes de lejos, tú y yo tenemos que hablar. Si buscas algo de ganja, de mí te puedes fiar. Si la fortuna del hombre es un amigo en cualquier lugar, yo con los ojos cerrados veo en el fondo del mar. Y me miraba como un pirata disimulando y aparentando que calcula mal, porque nunca se detuvo a echar las cuentas, aunque alguna que otra cuenta tuvo que saldar. Pasa la tarde sobre la arena y en un suspiro se va, y el sol que prende la selva se mete luego en el mar. Y Negril entero ardiendo, selva, arena y cielo está, que parece una bandera de Rastaman. Y se evapora desde las aguas la sombra negra, brillan sus ojos en la oscuridad, y pregonando la noche va por la carretera, desde Lucía hasta Negril. ¿Quién me quiere llevar? De la barraca del diablo el humo está empezando a brotar. Huele a basura quemada, algo no quiere tirar. Y allá dentro en la cocina, la sangre que hierve está. No queda una mala espina para cenar. Y a medianoche está abierto el club de la Estrella Negra, donde hay ambiente internacional. Y un negro hablando con nadie dijo de esta manera: soy el terror del ragamuffin, me llaman el general. Voy a Negril porque me voy a Negril, voy a Negril que me voy a Negril yo, voy a Negril porque me voy a Negril yo, voy a Negril que me voy, que yo me voy a Negril, me voy a Negril, que yo me voy a Negril, me voy a Negril. ¿Cómo te llamas? Vienes de lejos, tú y yo tenemos que hablar. Si buscas algo de